Ikhona cha, yathi ayinakufikela enye indoda sikhonza phaya. Iyafika yathi pha kum pha enkonzweni. Yathi mntakabona kanti ayazi ngiyashumayela abantu athi ikhonza kwelinye ibandla abantu athi xa ifika ke pha kum yafika yabuza uba mntakabonakala ukuthi usuke eOtsong. Ndithi wathi uThixo ndithuma mandiyoshumayela eOtsong. Ndithi uthuma mandiyoshumayela eOtsong, uThixo awuphangeli apha eKapa. Hayi, ndiyaphangela, ndawuyeka umsebenzi. Ndithi mntakwethu ungayenzi loo ngozi leyo, unabantwana, unabantwana, uzawuyeka umsebenzi uyoshumayela iOtsong ingaka inecawe noma ziyi-20 uyoshumayela. Xa singene emotweni kanti lo mfana into akayibonayo ubone ntanzi agqiba kuthenga laa dust, ubone le moto, wabona uba ikhona le nto akenza ngayo lo mfana. Nama ndiye Otsong ngoba ndiyamxelela sahlukana ke ngokuba heyi ndizawuba late emsebenzi, ndingena u-7, uya uyaphakela. Ndithi uyasebenza kanti, ndithi ndiye mfondini awuyeke ukusebenza, ndinosana ndiyajasi wayesenonyaka ngoku, ngeke ndiyeke ukusebenza. Kanti wena uxela ukuba ndenza nje, but ndicinga mhlawumbi kaloku umthengelwa ibandla imoto waseza mthwala abantu ngoba bakhangela nje kwanto engabanceda, bakhangela nje kwanto engabanceda. Abantu balala neenyoka ezindlini, zama ngandlela yonke umntu ngoba uzama noko ubekho, zama ukuphila. Le nto izawudla abantwana bakho lekupheleni kosuku, lahla le nto. Hayi, ayinabungozi. Malibongwe igama lenkosi. Haleluya. Kodwa nali izwi likaThixo, bantwana bakaThixo, lithi akatshafi. Abathembele ngoThixo bahlaziyeke emandleni, bantinge njengekhozi. Siyeke yonke into, bantwana bakaThixo, siyeke yonke into bobhuti, siyikholose ngoThixo. Alibonge igama lenkosi. Ya, akatshafa, akadini. Amadoda ayadwa icawe, icawe zithwele kule mihla, behluleka emthandazweni, bathwala, bathandazani nababona bayathwala. Ya, futhi vele ubone nje uba into uthi uthi ayithetha umfo, uthi yena yakhe intwalo wayilanda ekhaya. Into ozawuyenza, uzawuya pha ecaweni apho ucawisa khona, funeka ufike ebusuku wemba umngxuma omkhulu apha ecaweni, khulu umngxuma omkhulu, ubulala inkomo uyifake pha, uyifake pha inkomo, ufake nezinto, emva kokuba uyigaye ugale ugale ugale, buyisele yonke into uthayimishe. Nikeza mna ixeshana, uzayibona ibandla uba lizabanjani. Izawuthi xa ibolayo apha ngaphantsi ibiza abantu, wena ubone kunyakazela ngabantu, kugcwele kuyanyakazela, kanti alibonke igama lenkosi, kanti kulo mthi onibize lapho ngoba bayathwala abantu phandle apha. Thiwa lento into ayiyekekile yayapha, ubizwa into eyaphama, ndinguKristu wena ukuze uphucuke kule nto, ndilindeke tu kwinto zabantu. Malibonke igama lenkosi. Akachafi, akadinwa, bonke abakholose ngayo bayahlaziyeka emandleni. Uthi la mfana ndayiyeka nale, ndathi hayi ngeke ndandisokolisa nale. Kwathiwa okay ke jonga-ke nali igaqa lenyama, igaqa lenyama ngeke liboli, ungalifaki efrijini, aliboli negazi, ungalifaki efrijini lingabonwa mntu, uhambe nalo qho every day niyoxhela inkukhu. Nenze kanje, wayicacisa la mfana ukuthi kwenziwa kanje nakanje nakanje, wayithatha nyandeni hlala ebhuthini yakhe. Ula mfana ndandisela utywala eJoburg the whole night, sathini abangani bam, iflight yam ndiyayazi yaphuma ngo-6 ye-East London, ngo-8 ndiyalenda, ndiyafika e-East London ngo-10 yaqala iservice, andizabaprofetha, andizabahamba, ndithe nqele la xesha wayinebandla lalilukhulu kakhulu amfana East London, babambe ngentwalo, abaphucuki futhi abantu abanjengeza zinto kunzima kubo. Uthi umcela ngoYesu, abaxelela ngalo cawe yakhe. Uthi ucela ngoKristu athi mna necawe yam mna. Akayazi noba kwenziwa kanjani, ubotshwe intoni kule nto akakuyo. Kodwa bathembele ngoThixo, bahlaziyeke emandleni, badinge njengekhozi. Malibongwe igama leNkosi. Uthi lo mfana kwenzeka ngenye imini yabolekisa ngemoto wami. Yahamba uthi ke nguntanxa ineqala usevi ntanxa ndithi ndinjalo. Ndabela kuyo uThixo. Angaboni nix. Ngoba kaloku baprofetha ngento. Malibongwe igama leNkosi. Eyona nto ndifunda kuyo bantwana bakaThixo ungalangazeli ubona izinto bathwele abantu phandle apha thwele abantu abanathixo bashiywa nguthixo kudala bathatha intwalo kodwa bakhuluse nguyehova bahlaziyeke emandleni bathini njengekhosi bangadinwa abafana bakhathala abantu kodwa uthixo yena ubanikeza amandla awuvanga na uba uThixo ngumdala. Haleluya. Ya inzima indaba entwalo bantwana bakaThixo, inzima indaba eqawe kule mihla, inzima. Hayi wonke umuntu ombona eshumayela and ke uba kwayimessage yabo abantu abathwele. Message yabo ayithethi ngento eninzi, a a. Ithi nizawusikeleleka, nizawusikeleleka, nizawusikeleleka benjalo abaguquki. Ayikho into eshiwe ethoko. Ndabona xa uqala ushumayela le nto zaziyishiwe no uYohane washumayela inguquko. Wafika uKristu washumayela inguquko. Ayikho ke kwezo nkonzo zentwayelo ke kuwo. Kushunyayelwa uba nizaphumeleleka, nizaphumeleleka, nizaphumeleleka. Ubona Nkosi yam. Bathandazela neshibhini. Wathi omnye wathi mna ndiyabulela kutata. Oh ndathi ndangena kule cawe. Wayothandaza phaa kwam wakhupha laa nto yayipha. Nangoba nje wasilapha ecaweni amakheyisi agcwele iyadi yonke. Iphesile yam amakheyisi otywala. Ndathi kunzima. Kodwa bakholwa sengoyeva bahlaziyeke ebandleni. Haleluya. Amen. Yes bazalwane, andifuni uyoyikisa kodwa ke izinto sesedlule sezibone kakhulu kunzima phandle apha. Ndabona kwapha eKapa ke mna ke ndazi ndajonga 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 ndabona uba andifuni uzidibanisa nayo. Kwaze kwatshiwo bathi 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 wena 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 njengoba uzashumayela izinto uzishumayelayo abantu bahlukane nezono zozawusokola abantu. Kodwa nawe ndinixelele lapha izulu ulotshe ibhrentshi yesine ngoku eKapa eFishoek. Ngaphandle kwentwalo, ngaphandle kwamayeza, ngaphandle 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 ngoba abahamba noThixo bahlaziyeke ebandleni. Haleluya. Okugqibela ke uzawuze ngigqibele ukushumayela apho ndiya khona njengoba sithandaza sithandaza uThixo siqiniseke ngaye ncedisa sithandaza uThixo sisho ngaye one enye into ekubulele yimali. Lithi iBhayibhile ngoku imali yincam. Kantshela Hebrews chapter number 13. Hebrews chapter number 13. Imali yingcambu yezinto ezimbi. Abantu bethwala nje bazamana nemali. Imali sisidingo bazalwane. Haleluya. Yeah, no, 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 nam ndipha iKapa ndiyasebenza because sisidingo funeke ngondlela abantwana bam. But the minute uyinqula uyithanda kakhulu imali iza kubhuqa phantsi. Uzambulala umntu ngomso. Uzawuthakatha ngomso. That is why benqanda iBhayibhile Hebrews chapter number 13 siyive ngoku uba lithi. Hallelujah. So kwakhona lo mfana lo naye lona ke yena. Hallelujah. Amen. Ngoba simamele singabe sayijika sonke ifune ifune My 13. Yes, gcina ibambe kanjalo then sokufunda sisayifunda ngo-amen. Amen. Okay, ayikhangele into khona ngathi ikhangele. Hallelujah. Ndiyakudinga Moya Ngcwele. Moya Ongcwele. Moya Ngcwele. Moya Ongcwele. Moya Ngcwele. Ndiyakuthanda. Moya ongcwele. Moya ongcwele. Moya ongcwele. Moya ongcwele. Moya ongcwele. Moya ongcwele. AmaHebhere chapter number 13 khandifundele uverse number 3 ke ma. I think uverse 3. Incwadi yamaHebhere chapter 13 kunentlokondaba phaya ethi iziyalo nezilumkiso. Iziyalo nezilumkiso. Kwaye cela vele wehle nayo verse 1. Uthando lobuzalwana maluhlale luhleli. Siyayalwa siyalumkisa uthando lobuzalwane maluhlale luhleli. Yes. Musani ukukulibala ukubuka iindwendwe. Indwendwe zibukeni. Kuba ngokwenjenjalo inxenye ibuke izithunywa zezulu. Ingazi. Yeke kuncedile simamele futhi. Asiyeke bazalwane bakhe kayifumani masimamele. Yes, xa sibuke nje isithunywa sibuke isithunywa samazulu yes qhubeka mama. Bakhumbulelani abakhonkxiwe oh bakhumbuleleni abakhonkxiweyo. Yes. Ninge nikhonkxiwe nani. Yes. Nabo ke baphathwa kakubi njengokuba nisemzimbeni nani. Yes. Umtshato mawubekeke ngeendlela zonke. Yes, umtshato mawuhlonitshwe. Yes. Nesilili masingajojwa. Yes. Ke abenza umbulo nabakrexezi uThixo uyakubagweba. Yes. Isimilo senu masibe sesingathandi mali. Nantso ke uverse 1 lowo. Verse 5. Uverse 5. Yanelani zizinto eninazo. Isimilo senu masibe ngabantu abangathandi imali. Why kuthethwa lo kuthethwayo uverse number 5? Because uyayazi imali dangerous. Very dangerous. Uthi ungaze uthwalele icawe, uthi ungathwalela icawe, uthwalele icawe. Ufike uthethe ngeBhayibhile ume phambi kwabantu, uthi uYohane, uthi uyazazi uthwele. Imali ingcambu yento ezimbi. Isimilo senu masingabi ngasabo. Enye indoda uthi uyakhonza wena uthi ethi bandla liyakhula elethi bantu kubanjwe ngentwalo. Into esiyikhonzelayo bantwana wathi xa ukuguquka silahle isono sihambe siye ezulwini. Lithi ke izwi lenkosi ke ngokufunani tanci ubukumkani bukathi zonke izidingo zenu yena uyazazi. Baloko igama lenkosi. Hallelujah. Uyaprovide uThixo. Ngeke siyekele awudingeki uba sibe neagenda. Hayi uSathane besivila lapho uyabanika afuna ubanika. Konke abathembele ngaye bayahlaziyeka ebandleni. Bantinge njengenkosi. Hallelujah. Amen. Yes, bazalwane baThixo masiyeke namhlanje sibuyele emakhaya sihambe siyothandaza. uThixo cela uphinde uyifunde le verse uxolo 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 le mali. Isimilo senu masibe sesingathandi imali. Isimilo senu masibe sesingathandi imali. Abantu abavula icawe namhlanje bazivulela imali. Ibusiness icawe. Kodwa ndiyaqinisekisa imali yonke thina esiyibizayo apha ngeyokuba masenzele size kuyo. Akho nenye indoda eyondliwayo icawe. Samntu ubhatalayo nakweyiphi na ibranch. School of free. Imali engenayo yokwenza umsebenzi kaThixo. Hallelujah. Ya ngoba isimilo sethu masingabi ngabathanda imali. Abantu abaphila impilo abaphila impilo esicaweni nangoku bafuna imali apha. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Isimilo senu masingabi ngabathanda imali. Imali ingakwenza izinto ezinzima ezimbi. Ezimbi. Nona hallelujah. Yeah, yeah, I'm very excited xa ndibona abazali besimisele ngohlobo. Amen. Amen. Yes, thina ngicela siphakame sithandaze mandiyeke enye nenye. Baba siyabonga Nkosi. Bayahlaziyeka nje Nkosi. Abathembele ngawe Nkosi. Siyaphuma ngoku sibuyele emakhaya. Thixo wethu namandla, sibuyele ekhaya egameni lenkosi.